cita-citané dadi pemain drama? Ah, cita-cita sing dadi pemain drama. Men dadi apa? Cita-citané sing tercapai. Dadi polisi. Ah, cang keluarga polisi né. PJ-né polisi, cang keluarga polisi. Maksudnya? Dadong cang polwan. Hih? Begitu? Kakin cang Kapolda. Wih. Bapan cang Kapolres. Berarti keluarga polisi? Keluarga polisi. Men perak aliang polisi udah sing ya? Apa boleh cang aliang polisi? Én cang berbuat jelek di Bali. Adi ci bani ngaliang polisi cang. Sing, men koné keluarga polisi. Keluarga polisi. Men bapun dadi polisi. Polisi. Men mémé polisi, Polwan. Men pekak polisi. Polisi. Di perak keluarga polisi. Keluarga besar lah polisi. Men aliang polisi udah sing ya. Apa pelecehan di aliang polisi? Tén cang maling, tén berbuat jelek di perak di Bali. Wah, adi bisa sing lamaran dadi polisi gitu maksud. Hati-hatilah bicara. Koping matembok kalingan jelema nyén. Dengawa ngomong jani masen anu gitu lah. Kesu bahasa Bali. Sing obin cang. Men obiné apa? Dadi pecalang.